أمور الدنيا والدين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, dalam pertemuan sebelumnya kita membahas tentang bagaimana berbakti, bukan berbakti, bagaimana berbuat baik, adab kepada tetangga, sehingga saking berpesannya malaikat Jibril kepada Nabi masalah tetangga ini, sehingga merasa Nabi itu seolah-olah tetangga itu akan mendapatkan warisan. Untuk memperhatikan tetangga, berbuat baik kepada tetangga, bahkan memberi hadiah, melebihkan makanan untuk tetangga. Kita sebutkan juga kisah bagaimana baiknya Imam Hanafi kepada tetangganya. Walaupun tetangganya zalim, tapi beliau tidak melihat itu. Sezalim apapun tetangga beliau, dan perintah kepada beliau adalah berbuat baik pada tetangga, walaupun tetanggaku itu jahat, kata beliau. Dia jangan sampai terjadi kalau tetangga elok lah, kalau nya jahat loh. Tu anda rensak wak nyo elok, wak lebih elok, hanya jahat wak tetap. Itu yang bagus. Nah, selanjutnya kita bahas tentang bagaimana berbakti kepada orang tua. Pokok gadang lah. Kita buka halaman 178. Kalau tetangga kemarin berkaitan dengan iman, maka kalau berbakti kepada orang tua ini berkaitan dengan surga. Surga itu tahta aqdamil ummahat. Surga itu berada di bawah telapak kaki ibu. Surganya seorang anak itu adalah di kaki ibunya. Sedangkan surganya istri itu di suaminya. Di surga awak dan laki-laki kau dibuat, tidak di istri dah. Tapi oleh reda ibu, orang tua, awak dan laki-laki. Ibu-ibu kalau ingin masuk surga, cari salah reda suami lah, masuk surga tu. Apa-apa ingin masuk surga, reda orang tua kali cari. Ridallah fi ridal walidan wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Rida Allah pada rida orang tua, murka Allah pada murka orang tua. Kalau leberang orang tua kawak, berarti itu Allah leberang lo kawak. Maka itulah bentuk Allah sangat memuliakan orang tua. Allah sangat menyuruh kita memperhatikan dan memuliakan orang tua dan menjaga adab kepada orang tua. Dan awak sadonya punya orang tua, cuman ada yang masih hidup, ada yang masih lah meninggal, ada yang lah tua, ada yang masih
muda orang tuanya. Kita cari apa ibu? Di halaman 178 tu, di ayat pertama, kedua, ketiga, yang kelima, nomor 2 dari bawah. Wa qala ta'ala wa qada rabbuka. Kalau ingin buka ayatnya, surahnya surah Al-Isra. Kalau ingin buka Quran, bagi yang tidak, boleh buka kitab hadisnya saja. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa qada, arti qada, qadi, arti qadi. Qadi, hakim lah Arabnya. Qadi, angku kali ko angku qadi ko nak, aslinya enggak. Mungkin itu ya, faqih, itu sultan, sayyid, mungkin bisa jadi angku kali ko angku qadi. Qadi, wa qada, ketetapan. Wa qada itu Allah telah menetapkan. Dan tukang menetapkan ko, yang memutuskan ko siapa? Hakim. Makanya jadi qadi, karena yang menetapkan dia yang memutuskan, disebut qadi. Wa qada rabbuka, Allah lah membuat keputusan. Rabbmu telah membuat keputusan. Berarti kaji ko lah putih. Oh, tidak bisa diganggu gugat. Kalau keputusan juri saja tidak bisa gugat. Apalagi keputusan siapa? Allah. Kini MTQ atau ada lomba tidak setuju dengan juri. Kecil orang. Keputusan juri tidak boleh diganggu gugat. Kan itu. Apalagi keputusan Allah. Yang Allah putuskan tu, yang tak bisa diganggu gugat lai, tak ada tawar menawar lai. Alla ta'budu illa iyyah, supaya kamu jangan menyembah selain kepadanya. Jangan menyembah kecuali hanya kepada Allah. Itu ketetapan pertama. Yang kedua, wabil walidaini ihsana, dan terhadap kedua orang tua hendaklah ihsana, berbuat baik. Itu ketetapan. Ditafsirkan oleh para ulama tafsir, setelah menyembah Allah langsung berbakti pada orang tua. Sembah Allah, bakti orang tua. Sembah Allah, berbakti pada orang tua. Seolah-olah kecil ulama, ibadah wak ke Allah ko baru Allah terima kalau wak berbakti lo ke orang tua. Seperti la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Nah, ati'ullah wa ati'ur Rasul. Ati'ullah wa ati'ur Rasul. Kamu itu ayat tadi. Ati'ullah wa ati'ur Rasul. Mana itu ayat? Taati Allah, taati Rasul. Ketaatan kepada Allah Allah terima kalau awak tidak taat kepada Rasul. Lah taat awak ke Rasul, baru taat awak ke Allah ko diterima. Kecil ulama hampir seperti itu lo ke orang tua. Alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Janganlah kamu menyembah kecuali hanya kepada Allah, dan kedua pada orang tua berbuat baik. Artinya selain ibadah wak kini kau sabuilah. Kok salat wak, puasa wak kini berkorban wak, puasa sunat wak, Ramadan wak, haji wak, umrah wak, sedekah wak. Alun ka Allah terima tu lai kalau wak alun berbakti ke orang tua. Muda itu na tinggi kedudukan,
kuat pahami ketinggi kedudukan orang tua lu. Berarti kedudukan orang tua kau tinggi. Sehingga kalaulah menyembah Allah wajib berbakti ke orang tua. Kalaulah menyembah Allah wajib berbakti ke orang tua. Kalaulah sembah Allah tidak berbakti pada orang tua, tidak ada guna sembah Allah. Itulah kira-kira. Karena reda Allah kepada reda orang tua. Kemudian kata-katanya disebut ihsana. Ihsan. Ada nama anak awak namanya siapa? Ihsan. Beda dengan Hasan. Hasan baik, bagus. Kalau ihsan lebih baik. Orang yang berbuat lebih baik itu namanya muhsin. Ada nama orang si muhsin? Lailah. Muhsinin. Orang-orang yang berbuat baik. Nah, ihsan itu elok, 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 elok. Di antara nan elok-elok kau sianan paling elok. Namanya ihsan. Tapi kalau jahit sianan paling elok kan? Itu ndak ihsan dah. Yang ihsan tu elok, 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 elok. Banyak eloknya. Di antara nan banyak elok tu sianan paling elok namanya si ihsan. Berarti kalau ada anak awak bertujuh, ada surang namanya si ihsan. Berarti dan surang tu yang paling elok. Itulah kira-kira gambaran arti makna ihsan. Nah, kau orang tua, kau catatan lah. Kepada orang tua itu berbuatlah lebih baik dari nan lain-lain. Kakawan awak elok, ke orang rumah elok, kanak elok, ke siapa saja awak elok. Maka ke orang tua harus lebih elok. Tu posisinya lebih elok. Ka komandan wak hormat benar, hormat benar. Ka induk samang wak hormat. Ka pimpinan di kantor wak hormat. Ka sianu wak hormat. Ka ustaz wak hormat lo. Maka ka orang tu dibanding nan tadi itu ka orang tu lebih hormat. Kadang ka ustaz tak tanggung hormat. Ka orang tu bentuk sama kadang senang ngeceknya. Tak betul tak? Orang tu lebih. Ka bos, ka pimpinan di kantor, ya pak, siap pak, kan itu, siap pak, siap komandan, di kantor, korang gaya harus lebih dari itu. Ya nak, siap mak, oh itu sekarang. Pindah ada orang tanang orang siap mak, ada komandan lagi. Ikon kawak barajai, itu maksudnya. Kawak barajai kan kajiwa adab. Wak tadi hormat ke orang kau. Ke orang tu lebih lo hormat. Lebih baik. Pokoknya nang ke orang tua kau lebih sadonya. Lebih saja. Kemudian sabar. Jo kawan wak mencelik perangai kawan, sabar. Mencelik perangai orang rumah, sabar. Mencelik perangai anak, sabar. Mencelik perangai orang gaib, harus lebih sabar. Harus lebih sabar. Jadi tidak boleh. Wak kan ingin wak orang gaib kau elok. Terkadang ada perangai-perangai lama orang gaib kau. Kadang-lah pikun. Kecang kininya lah lupa. Kadang mencelek-celek perangai orang gaib kau, yang lah pikun tu
Si anak kau tak sabar. Kadang tabi rabun. Jangan sekali-sekali berang dan semacam. Karena apa? Kau orang tua tu harus lebih sabar. Tadi kalau elok harus lebih elok. Kok sabarnya lebih sabarnya. Pokoknya ihsana, lebih dari sadu-sadu. Kok perlu baragiah ke lebih karang ke? Lebih. Sehingga kalau doa barasaki, maka nanti ditanya, was'aluna madza yunfiqun, mereka bertanya padamu tentang apa yang kamu infakkan. Maka katakanlah, kasih akan dia lo lil walidain, kepada kedua orang tu. Tidak zakat dah. Kalau zakat boleh orang tu. Adu berlebih rasaki pitih kau sedekah. Dan jauh-jauh nak orang gaya dia. Orang tua wa dia lu. Karena awak mencari payah. Kasihan cai. Orang tua wa lu. Siap wal aqrabin, nan dekat-dekat jawab lah dan sanak wa. Berkari-kari jawab. Dan jauh nak celia. Dan kadang ada orang kau elok ke orang lain. Kau orang gaiknya cuahnya. Kau bahaya. Kekawan tak tanggung pemurahnya. Kau orang gaik cekeh. Kau bahaya. Dan awak kau istri. Istri itu harus mendukung. Agar si suami kau berbakti ke orang tua. Jangan sampai awak menjerumuskan suami awak ke neraka. Karena kalau berbakti suami awak ke orang gaiknya, masuk sarugo suami awak, tinggi sarugonya. Dan awak istri kuih jauh suami tadi. Tapi kalau awak masuk ngasuang suami, biar ndak eloknya ke orang gaiknya, suami masuk neraka je siap ke sarugo. Ayo. Makanya si istri, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, mendukung suaminya agar berbakti ke orang tua. Contoh misalnya, tanggal berapa gajian mungkin sekitar tanggal 3 lah insyaAllah. Untuk amak lah berapa ada asiangan. Tu tanya istri kah? Untuk amak lah berapa kau ada asiangan? Kalau nak ada orang asiangan lah dah. Ibu amak di kampung dia lah liau. Kalau mari tu orang rumah tu, insyaAllah masuk sarugo suami awak tu, awak miriang sama jenyo sarugo. Tapi kalau sempat si istri ko mencelek-celek ereng, baik ke rumah amaknya laki ko, mengalu dah kan, bapa Solo tu, wahayo. Apoleh cemburu ke laki, cemburu kan. Udah mak kau mak je. Alhamdulillah lihat maknya perhatian. Ibu-ibu tu yang isteri-isteri gua kan punya jadi amak-amak lu esok kan. Awak yang isteri kini gua, awak kan jadi amak lu esok. Cuma anak laki-laki waktu bentuk istilahnya. Kalau orang kampung no bentuk laki termakan cirik barandang no. Layat tuan ni bini iduang no. Mencari anak bujang wak termakan cirik barandang tu mahal perasaan tu. Lepas tu asal nuri takutnya kamak no. Takutnya ke bininya pada kamaknya. Ba perasaan awak sebagai orang gaik. Maka jangan diajar suami awak because anak awak mesti tu lo kawak bagi kilo. Kini suami awak tagah-tagahnya ke rumah orang gaik. Ngacok-cok nak ada kan. Kuih gua cemburu gua koan tahu. Ingat wak isteri kini kau akan jadi amak lah iswa. Wak kau punya menantu lah iswa. Hati-hati. Ajar suami wak berbaktikan ayah orang gaiknya. Biko mudah-mudahan anak wak nanti berbakti lo kawak. Mudah itu. Surga suami itu di ribunya. Surga istri itu di suaminya. Jangan cemburu-cemburu ke suami itu. Kalau orang gaiknya sayang pada dia selah.
alhamdulillah sayang suami wak korang gaiknya dia leka masuk sarugo bantuannya suami wak aku mah tu ko suami wak elok ka orang gaiknya wak cemburu aco dapat suami nan pahlawan korang gaiknya wak kakak pahlawannya korang gaiknya masuk neraka suami wak cameh wak ni laki wak melawan korang gaik ni leka masuk sarugo wak jenyo nanti gua tu ni kali camehan. Maka apa ibu-ibu dukung suami agar dia berbakti kepada orang tuanya. Mudah-mudahan anak-anak wak nanti berbakti lo nyo kawak yang sebagai istri kini ko akan suatu saat kan jadi amak lo bisa. Kagadang lo anak wak kepimpinan tu lo bisa. Mudah-mudahan ni lo anak waktu kawak. Amin ya rabbal alamin. Kemudian Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kita cari hadis nomor 1 dulu, memperkuat yang tadi. Dari Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, dia berkata, aku bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ayyul amali ahabbu ila Allah taala? Ayyu, kalau ayyu kau bahasa awaknya nan ma tu, nan ma yang mana amal yang paling dicintai oleh Allah? Nan ma amal yang paling Allah cintai. Amal kemana? Kau amal, ku amal, ku amal, ku amal. Di antara amal yang banyak-banyak ku nan ma nan paling Allah cinta jo amal tu. Lalu ajak Nabi, as-salatu ala waqtiha. Salat pada waktunya. Salat berarti itu menyembah Allah. Tu alai qultu thumma ayyu, kudan nan malai qal birrul walidain, berbakti kepada orang tua. Setelah salat berarti ke Allah, kemalai berbakti ke orang tua. Allah berbakti ke orang tua. Tu amalan paling Allah cintai. Paling suka Allah amal tu salat tapi waktu. Salat pada waktunya. Kok ya Allah urusan. Tu siapa? Orang tua oleh. Tu makanya alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Allah orang tua. Allah orang tua. Dan itu sepaket. Tidak usah bisa pisahan. Kemudian alai summa ayyu namala ya Rasulullah, al jihadu fi sabilillah, jihad di jalan Allah. Hadis riwayat Bukhari Muslim, muttafaqun alaih. Berbakti ke orang tua dalam hadis ko tinggi pada pai jihad. Bayangan, tinggi pada pai jihad. Kemudian Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kita cari ayatnya balik. Itu untuk penguat daripada
bagaimana pentingnya berbakti ke orang tua. Di ayat selanjutnya di halaman 178 tadi, imma yablughanna 'indakal kibara ahaduhuma au kilahuma, bila salah seorang di antara kedua orang tuamu atau kedua-duanya, maka baik seorang baik berdua, tapi syaratnya kibar ko lah usia lanjut. Kalau dalam bahasa Arabnya orang koi baru dikatakan kibar. Kalau untuk umur, kalau nyalah bauban. Kalau lah bauban ranggai waktu lah kibar. Lah putih buatnya tu kibar. Kalau orang tua itulah berusia lanjut, fala taqul lahuma uff, maka janganlah kamu berkata kepada keduanya uff, wala tanharhuma, dan jangan pula kamu membentaknya. Di situ Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ada kata-kata kibar tadi, berusia lanjut. Berusia lanjut, bakok di ada catatannya usia lanjut dalam ayat kau. Kecil ulama, orang tua kalau lah usianya lanjut, itu rasa agak tinggi di beliau. Tuh. Beda jo apa-apa. Kau kan muda-muda hari kini kau. Malawan anak tereng keceknya guluak nanya berang wak dia. Kalau anak-anak wak ketek baru agak tereng na ngecek wak langsung berang. Darah wak nanya. Tapi kalau orang gaik lah tua, anakku lah gadang lo, agak lain kecek anakku kayaknya. Orang gaik kau berang? Ndak. Nyo mau rik dado senyo. Amakonyo ada kata-kata kibara. Lah berusia lanjut. Kalau apa muda-muda ko nyo berang nan lebih. Kalau anak ni masih ketek-ketek. Tapi kalau lah lagi-gai anak melawan lo, apoleh lawak bala cucu lo, melawan anak. Itu jatuh ke dalam ai mato dia. Kadang bandoan ai mato tu. Ndak dinampani mato kanak tu dah. Bentuk biasa saja. Jangan tampak dia anak kau awak sadiah. Mode itu na orang gaik menjago tu. Nah, awak jago lo perasaan orang gaik nalah tua tu. Karena orang tua kau dulu yang sensitif. Sensitif benar. Murah tersinggung. Cek. Paibo hati. Lama wak ndak ke rumah. Artinya lah ibo. Sebentar sewak di rumah. Artinya ibo jo. Pandai-pandai inilah jago rati orang gaik kah. Pokoknya kurang gaik ndak pitih dia perlu menjaga hatinya. Ba menyenangkan hatinya dan menjaga hatinya. Anan dilarang di situ. Fala taqul lahuma uff. Janganlah kamu katakan kepada keduanya uff. Uff. Kalau di terjemahan hus. Disko husnya ya. Kalau di terjemahan Quran apa bedanya? Kalau bahasa terjemahan Minangnya mandace. Ndak buliahnan. Mandace. Tu senyum karang gaek lain ndak buliah. Bara hurufnya tu nya. Hurufnya tu. Hurufnya tu. CK ya.
Mendaceh seketik tu sana. Kalau orang Melayu mungkin kadang kan tak ada bahasa tu. Itu sana boleh. Anggaplah 2 huruf tu. Mendaceh tu 2 huruf tu. Lai 2 hurufnya lai badoso. Badoso 2 huruf ngecek orang kan. Apa le ala dia mak wah berapa tu tu. Alah dia mak wah la berapa sona tu. La berapa hurufnya cuba. Apa bala gae wah berapa hurufnya tu. 2 hurufnya tak boleh dah. 2 hurufnya tak boleh mengecek orang gaib. Model itu dah. Amak ko ba berapa? Banyak. Mandaceh saya tak boleh. Model itu na Allah menyuruh awak menjaga perasaan orang tua. Apalagi bahasanya nan agak panjang pada tu stek. Alah, kan panjang. Alah. Kan panjang. Alah 3 harakat dah panjang alah. Ni kalau nak andeh kan. Ni kalau nak takut di dosa lah wah kamu tu. Tetap berdosa. Tetap berdosa walaupun itu ngecek. Ni kalau nak takut dosa kau tetap berdosa. Mengecek mana itu. Tetap berdosa. 2 huruf sana tak boleh dah. Tak boleh. Dosa. Bara kadang dosa na dosa. Cari hadisnya dalam hadis Bukhari Muslim. Cuma cari tadi tak ada sekolah. Hadis sahih Bukhari Muslim. Ala unabbiukum bi akbari kabair. Ala unabbiukum bi akbari kabair. Ala unabbiukum bi akbari kabair. Maukah aku beritahu kepadamu dosa paling besar di antara dosa-dosa besar? Dosa paling besar di antara nan besar-besar. Kau kadang wah, mana paling kadang? Maukah aku beritahu padamu dosa paling besar di antara dosa-dosa besar? 3 kali Nabi ngecek. Bala ya Rasulullah, mau ya Rasulullah, cik sahabat. Isyraku billah, berbuat syirik kepada Allah. Wal uququl walidain, durako ke orang tua. Syirik, durako ke orang tua. Syirik, durako ke orang tua. Walaupun mandaceh. Nomor 2 dosana setelah syirik baralah ka gadang. Gadang pada bazina, gadang pada bazina. Pada maliang gadang. Gadang. Bayanglah nomor 2, selain itu di bawahnya saudara. Durako korang gaib tu sabilah dosa-dosa. Masih tinggi dosa ke orang tua gadangnya. Karena setelah syirik durako ke orang tua. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, 2 huruf selain tak boleh. Apa lebih? Aku nak kawak kana nak diri awak. Awak mungkinlah merasa amal awak lah banyak. Jangan gara-gara tersangkut di situ. Atau tersangkut dek masalah orang tua. Wala tanharhuma. Dan janganlah kamu membentak keduanya. Membentak ko jo kata-kata atau jo perbuatan. Tanhar itu jo perbuatan. Tolong bali garam kalapau nak pai jo. Tapi antaan kaki. Muka berubah. Kaki bantaan. Itu namanya tanhar.
atau dengan memalingkan wajah. Dengan berang deh, berang kamak karang gaib, itu namanya tanhar. Atau diajai orang gaib tersinggung, masuk ke bilik bampeh pintu, itu namanya tanhar. Atau suruh orang gaib makan, payah makan pada kandang-kang ida puah. Kalau beriwak lah melego-lego kan. Atau disuruh orang gaib nyuci piring. Bantak-antak malah tak piring, nak bunyi sampai ke muka. Namanya tanhar. Suruh orang gaib ngilang lado, orang kandang kamu tu lado tu. Sabalik orang tahu. Dalam bentuk perbuatan. Namanya tanhar. Nah, berarti Allah mengharamkan menyakiti orang tua jo kata-kata atau dengan sikap. Kata-kata cek sikap. Awak lagi kadang bisa menahan kecek, kadang menahan sikap belum tentu lah. Awak gusta kondak gaya awak lah kau. Takut dosa kau mungkin lapih muncung awak kan itu. Tapi sikap boleh terjaga enggak? Enggak. Malah ambil pilih meletak semana itu. Wah, tu. Koha tu. Bampeh meletak no. Jadi kode kesal misalnya tu. Di orang gaya yang sampai salah itu kan tanhar. Memang tak ngecek dah. Di orang gaya melengah sentuh pai salah nak ngecek-ngecek. Tanhar. Kan tersinggung balik. Menyakiti. Coba awak jangan orang gaib lain adalah tua. Awak nak muda-muda awak, ketek-ketek anak awak baru kan. Di bawahnya nak muahnya bagi rapai sana. Cuman awak bedaan kalau anak awak ketek itu di bawah nak muah no kaya sekali kan. Kau nak ketujuh kau itu. Raja-raja melawan orang gaib kan. Tapi kalau orang gaib malah tua. Anak Nabi gadang imbau menengah sana. Tu mau rik dado seliau ni. Tu maksud. Nak mungkin lu kaja lu kan. Mungkin sangat dijago. Dan itu dosa besar. Dosa paling besar di antara yang besar. Kategorinya situ. Tak dosa gadang dah. Dosa besar. Dosa paling besar di antara yang besar-besar. Kemudian wa qul lahuma, dan katakanlah kepada keduanya qaulan, perkataan kariman. Jadi siku artinya perkataan yang kariman, hormat, mulia. Aleh. Kariman ko apa ibu? Kata-kata karim ko lebih elok daripada nan lah elok wak kerajaan Salamoko. Ba elok wak ngecek ka Induk Samang. Datang kini gubernur gua, ba hormat wak ngecek je gubernur. Kini datang lo ulama gua, ba lo hormat wak ngecek ka ulama tu. Ba inggo-inggo na ngecek je ulama tadi. Kau orang tua kariman lebih harus bainggo-inggo lo pada itu. Inggo hati beliau kata singguang. Inggo-inggo mana? Tak boleh ngecek sama kadang korang gaib kau dah. Kau kaji kau sebenarnya lah terlongsong tak? Dia unangan tak orang gaib-gaib lo nya. Tapi kan kalau orang tua awak masih hidup, inggo-inggo nak ngecek korang gaib kau. Inggo mana? Inggo. Itulah kira-kira. Karimah, dan pilih kata yang paling rancak. Karim itu kan paling baik di antara yang baik. Kau elok kecek wah. Ada nak lebih elok, anak lebih elok kau biar.
Kalau ngecek je orang gaib, ndak boleh ngecek sama gadang je orang gaib dan anak. Kayak gaib kau harus lebih hormat. Dan bahasa Minang tu sangat mendukung untuk itu. Itulah. Kau nak ngepik dong kunyi kau dah. Sangat mendukung untuk itu. Wak kapai kan? Mak wak pelu mak bisa. Ya wak pelu ya. Bisa je. Tapi kan ada yang lebih halus itu. Kalau pandai wak, pakailah yang lebih halus. Mak, kau de nanti julak larareh no. Nanti julak larareh. Kau belayalah sampai ke pulau, bayalah sampai ke batih. Nak minta dilapih mak jati nan suci muka nan jenih. Keren cak bunyi. Pada wak pai lo mak. Bahasa awak tu kalau bisa ada nan labiah gunuan je nan labiah kau. Kadang awak kan ke ranggai sama gadang ni aku masalah. Kadang sambil tagak sengit. Mak apa mak yo sambil tagak. Kecuali orang gaib awak sedang tagak ndak ada. Alhamdulillah. Tapi kalau orang gaib awak duduk, awak boleh sambil tagak ngecek. Ya apa boleh ya? Boleh. Duduk lu. Cari kata yang lebih rancak. Nan paling rancak. Nan paling hormat. Pandai-pandai salawat. Kemudian wakhfid lahuma janahadz dzulli minar rahmah. Dan rendahkanlah dirimu terhadap kedua orang tuamu dengan penuh kasih sayang. Wakhfid lahuma janah. Arti janah. Ada yang artikan sayap, ada yang artikan pundak. Korang gaib kau rendahan pundak. Kalau secara lahiriah, napa salam orang gaib boleh mikir. Rendah sete. Mak ya pak, ya abi, pak, nampak pun tak takah aja dah. Ini nak lihat takah nampak. Apa boleh mak? Mak, kerancak je sikit. Itu kan secara kalau terjemahkan lahiriah, rendahkan pundakmu. Dan sebenarnya tidak pundak ada hati. Hatiku direndahan orang gaib. Walaupun awak presiden, walaupun awak lah jadi gubernur, nang kedudukan di muka orang gaib tetap anak. Jangan awak sangko mentang awak ustad, mentang awak gubernur, lah profesor, lah doktor, lah S3 awak di muka orang tua pangkat awak tetap tinggi pada lo. Tak ada cerita. Nah di muka orang tua, walaupun orang tua tak tamat SD, dan awak tetap di bawahnya kedudukan. Itu yang harus awak jago. Walaupun lah tamat S3, awak doktor, awak tetap di muka orang tua lebih rendah awak. Tetap wajib merendah siapapun awak. Zulli itu dengan penuh kehinaan. Zul. Merendah maino di depan orang kayak itu. Jangan tinggi-tinggi. Syah, bukanlah anu kini dia mak tak boleh. Bukanlah jadi manager dia mak kini. Tak mau muka orang gaib dah bisa baca-baca tu dah. Wak harus tetap merendah. Rahmah lah, minar rahmah. Dengan penuh kasih. Rendah tu juga kasih sayang lah tu. Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Dan katakanlah kepada kedua orang tuamu itu, berdoalah maksudnya di situ, rabbirhamhuma, ya Allah kasihilah kedua orang tua kami kama rabbayani shaghira, sebagaimana telah mendidikku di waktu kecil. Jadi apa ibu yang dirahmati Allah, kesimpulannya adab korang gaib, walaupun belum masuk banyak kepada hadis,
Tapi berdasarkan ayat tadi kesimpulannya, berbakti kepada orang tua perbuatan tertinggi setelah beribadah kepada Allah. Menyembah Allah, berbakti kepada orang tua. Kemudian jaga perasaan orang tua wak, baik dengan kata-kata, baik dengan sikap. Kemudian kalau mengecek, cari kata-kata nan paling yang rancak jorang gay. Kemudian rendahkan diri, rendahan hati di muka orang tua dengan penuh kasih sayang. Dan terakhir, banyak-banyak doakan orang tua wak. Rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Kalau nak doa mendoa Rabbirhamhuma kama rabbayani saghira, sudah salat 5 kali sehari dah. Jangan mengaku anak soleh lah. Sudah salat Rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Minimal sekali subuh, sekali zuhur. Itu minimal mendoakan orang tua. Ada kau tanya apa ibu? Nak ada? Kan itu terlebih kurang, mohon maaf. Subhanakallahumma rabbana bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.